Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле Дмитрий Вериялов. Пирӗн патра паян хӑнара Мурманск патшалӑх драма театрӗн тӗп режиссерӗ Станислав Анатольевич Васильев. Станислав Анатольевич, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатӑп сире те. Станислав Анатольевич, режиссер профессийӗ вӑл ҫавӑн пек пӗр ҫӗрте ларса тӑмалли професси мар, ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсемпе ҫыхӑннӑ професси. Эсир акӑ калӑпӑр Казахстанра тӗрлӗ постановкӑсем лартнӑ, тӗрлӗ театрсенче тата кӳршӗ регионсенче халӗ акӑ эсир Мурманскра ӗҫлетӗр. Сире йывӑр мар-и ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсемпе ҫӳреме ялан? Ну, ман шутпа, ҫын хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗпе пурӑнать пулсассӑн вӑл ҫул ҫӳрев паянхи кун вӑл йывӑрлӑх мар. Мӗншӗн тесен самолечӗсем вӗҫеҫҫӗ, поезчӗсем чупаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи кирли вӑл ҫак профессине хисеплени, профессине юратни вӑл йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме питӗ пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл театр вӑл ҫынсем кӑна мар ит-ха, здани кӑна мар ит-ха, вӑл чи малтанах ҫынсем, театрта ӗҫлекен, чуна парса ӗҫлекен ҫынсем. Ҫавсем пулсассӑн театрта, хоть кирек ӑҫта та театр ӗҫлеме пултарать. Анчах та сирӗн ҫакӑн пек пӗр ҫӗрте ларса, пӗр хулара, пӗр театрта ӗҫлесе ҫакӑн пек акӑ тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе ямалла мар, пӗр ҫӗрте ларса ҫакӑн пек ӗҫлес килмест сирӗн? Ну, ун пек ӗҫлесе куртӑмӑр вӗт-ха пӗр вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та хальхи юлаш хальхи самана мана питӗ кӑмӑл каять. Мӗншӗн тесессӗн эп юлашки 5 ҫул ӗнтӗ ҫавӑн пек ирӗклӗ хама туятӑп, ирӗклӗ ҫӳреме пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн эсӗ хоть ют коллектива килсе, ют театра килсе чи малтанах эс мӗн ӗҫлесси пирки, мӗн лартасси пирки питӗ тимлӗн шухӑшлатӑн. Юлашки вӑхӑтра эп пултӑм Казахстанра, Хакасинче, Якутинче, Карелинче, халь вот Мурманскинче театра йышӑнма ҫав тери ӳкӗте кӗртӗҫ те хальлӗхе ҫав театрта ӗҫлеме. Станислав Анатольевич, эсир акӑ Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ, кайран Мускава режиссера вӗренме кайнӑ. Хӑш вӑхӑтра эсир хӑвӑрӑмӑра ҫакӑн пек режиссер пулас тӗллев лартнӑ? Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра е вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, е ача чухнех эсир шутланӑ режиссер пулас пирки? Вот ун пирки эпӗ нихҫан та шутламан. Паянхи кун та кашни спектакль лартнӑ чухне, лартнӑ хыҫҫӑн вот хӑвӑнра иккӗленӳ пурри ҫав тери мӗнле каламалла. А тен, вӑл сан професси мар, тен, вӑл чӑнах та сан професси, вӑл тен чуна ҫӑтмах кӳрекен професси пек туйӑнать вӑл нумай чухне. Ача чухне пач ун пек шутламан, эп тухтӑр пулма шутланӑ пулнӑ. Анчах та чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учитель ялта халӑх театрне йӗркелесе янипе вӑл пире ҫав театра пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн Петр Алексеевич чӗнсе кӗртсе ячӗ те ҫав чирпе чирлесе карӑмӑр та 11-мӗш класс пӗтернӗ чухне шӑп та лӑп ҫакӑнта Чӑваш патшалӑх университетӗнче Вячеслав Николаевич Оринов хӑйӗн пӗрремӗш курсне пуҫтарчӗ. Вот ҫавӑнта май килчӗ пире кӗме. Вӗренсе пӗтертӗмӗр. Вӗренсе пӗтерчченех малтан пӗрре Мускава кайса килтӗмӗр ӗнтӗ. Разведкӑна хамӑр курспа мӗнле вӑл Мускав, мӗнле вӑл театр профессине Мускавра вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫав ҫулах тепӗр ҫул, ҫав ҫулах Мускава тухса кайма май килчӗ. Ну, тур пулӑшрӗ ӗнтӗ. Вӗренме кӗтӗмӗр Мускава, вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн каллех Шупашкара шӑпа ҫавӑрса килчӗ. Вӑл вӑхӑтра эпӗ ун чухне авланнӑ, ачаллӑ, ҫав диплом, преддипломный ӗҫе, диплом умӗнхи ӗҫе, кайран диплом ӗҫне ҫакӑнта Шупашкарта Ҫамрӑксен театрӗнче лартса май килчӗ. Мурманск облаҫӗ Чӑваш Республикинчен питӗ инҫе. Мӗнлерех Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ ҫын Мурманска ҫитиччен ҫитнӗ-ши? Ну, вӑл шӑпа. Эп те шутламан Мурманска ҫитеке вӗҫме, ҫӳреме. Пушшех те вӑл театра ертсе пыма. Мӗншӗн тесен, чӑнах та Мурманск паянхи куна илес пулсассӑн ҫав тери хӑйне евӗрлӗ регион. Унта нумай ыйтусем пур. Чи малтанах ӗнтӗ кадр ыйтӑвӗсем, ҫамрӑк кадрсем унта юласшӑнах мар, тухса каясшӑн. Вӑл ҫав тери ҫивӗч ыйту унта тӑрать. Ҫав. Чи малтанах эпӗ унта мӗнле лекрӗм? Малтан вӗсем мана чӗнсе илчӗҫ спектакль лартма. Вот эпӗ унта Тургеневӑн «Месяц деревни» спектакльне лартрӑм. Ун хыҫҫӑн вӗсем ҫав тери ыйтрӗҫ ӗнтӗ ҫак килме педагогикӑпа ҫав пулас артистсене хатӗрлесе театрти артистсемпе ӗҫлесе, ну, театра пӑртак ҫӗн вӑй кӗртме питӗ ыйтрӗҫ те, ҫавӑнпа та халь юлашки унта ҫур ҫул илемлӗх ертӳҫи пекех ӗнтӗ ӗҫлеп, тӗп режиссер пулса ӗҫлетӗп. Тӗрлӗ мероприятисем ирттертӗмӗр унта. Чи малтанах ӗнтӗ кашни артистпа уйрӑммӑн гримсӑр ятлӑ каҫ ирттерме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫакӑн пекех акӑ тӗплӗ калаҫу тесе каламатӑп. Тӗплӗ калаҫу. Кунта чӑнах та мӗнле вӑл ҫак професси, ҫак професси патне ҫын мӗнле килни, мӗнле выляйман рольсемпе ӗмӗтленни пирки, ӑнтӑланни пирки ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн ача чухнехи вот пӗрремӗш туйӑмсем театрпа ҫыхӑннӑ нумай япалана артист каласа кӑтартмасть. А кунта ҫавӑн пек май пулчӗ. Унтан тепӗр пысӑк уяв ирттертӗмӗр эпир 220 ҫул тултарнине Пушкин Александр Сергеевич Пушкин. Унта эпир вӑл ман Пушкин ятпа тухрӗ. Кашни кураканӗ те, артисчӗсем те хӑйсен Пушкинӗ пирки каласа пама, вуласа пама пултарчӗҫ. Пушкин та пирӗн акӑлчан, нимӗҫ, француз, чӑваш чӗлхипе янрарӗ. Ҫавнашкал. А юлашкинчен те халь Григорий Горин лартрӑм эпӗ асӑну кӗлли, поминальная молитва. Вот. Ҫав спектакльпе ӗнтӗ сезон хупрӑмӑр эпир халь. Ҫӗнӗ сезона та ҫавӑнпа пуҫласшӑн. Унта пирӗн чӑвашсем нумай. Хамӑр ентешлӗх ман пата тухрӗ. Эпир вӗсемпе ҫав тери туслӑ пурӑнатпӑр. Кунта килсе кайнӑ чухне те пӗр-пӗрин урлӑ салам ярса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Мурманск чӑвашӗнчен чӑваш чӑвашсене салам. Станислав Анатольевич 2019 ҫул театр ҫулталӑкӗ сирӗн валли ҫак 2019 ҫул мӗнле халь акӑ хальхи вӑхӑта иртсе пырать тата сирӗн шутӑрпа мӗнпе 2019 ҫул улшӑнса тӑрать ытти ҫулталӑксенчен? Ну, 19 ҫул театр ҫулӗ чӑнах та питӗ анлӑ пырать Раҫҫей тӑрӑхӗнче. Театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗ СТД тепӗр Союз театральных деятелей ҫав тери пысӑк форумсем туса ирттерет. Унта Владивостокран пуҫласа Калининград, а вот нумай пулмасть халӗ Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнче театр форумӗсем иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне мӗн каламалла? Ну, тӗрӗссипе каласан, Раҫҫей театрӗ питӗ аталаннӑ самантра халь. Ну, пирӗн калама пулать, вот театр пӗтсе пырать, анчах та театр пӗтмест ҫав тери те аталануллӑ. Пӗтӗм тӗнчери критиксем, режиссерсем Раҫҫей театрне пӑхасшӑн, Раҫҫей театрӗнче спектакльсем лартасшӑн. Ҫавӑнпа та театр ҫуллӗ вӑл театрсене уйрӑмах регионри пӗчӗк театрсене, наци театрӗсене пулӑшма май парать. Анчах та пирӗн хамӑрӑн тӑрӑшмалла. Театрсенче ӗҫлекенсем ҫак майпа усӑ курма пӗлмелле. Пӗлмелле, чӑнах та. Мурманск облаҫӗнче театрсене ҫамрӑксем ҫӳреме юратаҫҫӗ-и? Тата эсир хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Хӑш-пӗр регионсенче ҫамрӑксем театрсене ытлах ытлашши ҫӳремеҫҫӗ, ҫавӑн пек калӑпӑр. Мӗн тумалла-ши ҫамрӑксем театра вӑйлӑрах юратма тытӑнччӑр тесе? Чи малтанах вӗсен чӗлхипе калаҫмалла. Вӗсен тӗнче курӑмне ӑнланма тӑрӑшмалла. Паллах, вӗсен еккипе каймалла мар, хамӑрӑн шухӑшлав еннелле те туртмалла вӗсене. Паянхи куна илес пулсассӑн ҫав тери нумай хальхи драматургсем, вот новая драма теҫҫӗ, ҫӗнӗ вӑл ятарлӑ жанрсем, вӑл ҫав еннелле пӑхӑнмалла. Чӑнах та эп ӗҫлекен театрта, Мурманск театрӗнче, чӑнах та ҫак ҫамрӑксен темине унта нумай вӑхӑт ҫул хушши ну, пӑхмасӑрах, асӑнмасӑрах юлнӑ вӗсем. Станислав Анатольевич Мурманск облаҫӗнче питӗ вӑйлӑ чӑвашсен ентешлӗхӗ. Ҫак Мурманск облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсем валли мӗнле те пулин чӑвашла спектакль лартса парас шухӑшсем пур-и сирӗн? Чӑвашла спектаклях пулмасть ӗнтӗ. Чӑваш авторне ҫав театрта лартса пама май пулать пуль. Ну, хальлӗхе ун пирки эп шутламан. Чӑнах та ентешлӗх питӗ ҫав тери. маттур, вӗсем вӑйлӑ, вӗсем час-час пуҫтарӑнаҫҫӗ, вӗсем хӑйсем кӑна мар, ытти ентешлӗхсене те хӑйсен йӗри-тавра пуҫтараҫҫӗ. Вӗсем Мурманск хулинче чи маттур ентешлӗхсен шутне кӗреҫҫӗ. Нумай пулмасть унта фестиваль пулчӗ, вӗсем темле грант ҫӗнсе илсе хӑйсен юрӑпа ташӑ пӗчӗк ансамбль пур унта, ҫав ансамбле валли вӗсем кӗпе-тумтирсем ҫӗлеттерсе ҫак ӗҫе ӗнтӗ кӑтартса пачӗҫ юрӑпа ташӑпа. Унта пӗтӗм армянсем те пулчӗҫ, унта тутарсем те, башкортсем те, ытти халӑх ентешлӗхсем те пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне саламласа ҫавӑн пек пуҫтарса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗрин йӗри-тавра хушшинче, халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе тӑраҫҫӗ. Пуҫтарӑнсах тӑраҫҫӗ. Апла пулсан сире тата вӗсене эпир пысӑк ӑнӑҫусем сунатпӑр. Станислав Анатольевич, тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Тав сире. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Мурманск патшалӑх драма театрӗн тӗп режиссерӗ Станислав Анатольевич Васильев пулчӗ. Чипер юлӑр.